Ci ka kija né, Rik? Kal jogging, milu ci? Milu. Ada, nah. Kija ci? Yuk. Iya. Jogging. Setel ci jogging. Nah, munyi ka boci mai ngalih. Nah, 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 nah. Oh, ya. Seken ci jogging nganggo sepeda kéné né. Kan main nu. Hah? Bolot to sih. Oh, bolot to, bolot to. Asal ba selem kéto to jeg bolot. Eh, lihat asli. Bolot. Wéh, wéh, wéh. Nah, nah, terus. Boleh tuni ci dini, Lat. Udah zaman Jepang cang dini. Ci ka tegal apa ka jogging né? Jogging. Jogging tai masandal kéné. Woi, campah ci sandal mal né. Nope. Sandal apa né? Jelé kéto goban. Yah, sandal hawa panas né. 107.000. Sada unduk sandal jelé kéto 107.000 ah. Tuh, orin. Di Negara cang meli né. Apa hubungné? Ajan. Yah, bensin 50. Hah? Beli makan 50. Tawang ci buin 7.000 né apa? Apa? Tuh sandal. Sungkan ageng ci.